shin ba de patama ta chek ka ro phu mu tu chauk de sa ye pokli ka ye sa bo ma a che khan pi lo ma ti ta chek ka nca lan chang ko ko ka tha ra phit de ti ya chek ka ro di la thun ka ni pi lo ma ho ma yauk di ma yauk ho so bi ma le be di ngg bo ma le khan bu a kan ta shi se so de the border thru ye di ec siwe ho kom di chop pare bo ma ara pe ma siwe de chain no a lo myo the border thop pyan lai de bo na tisa na khu ko che pyu lai yin do ti ta che ka knu ni ne ngg ko da shin shin lin lin thauk khan ba de so de tbo tha ga ma paw wu a ta che phit de da me nyin da la so le be nyin le me nyin thau bo na da me lek khan de so le shin shin lin lin tbo ra ma paw wu in a chair yet upon my cheek and be my less sheet 20 red the day yard green be near my dollar cdm go benetton benetton do you look and I see the nanny penny there hold on I already go my dbw cargo a year and the top where they teach the low shot 9 there to show god let to provide you to get out of it and I really she out of it but no and I got on the bank or you got your name I go now Latin yet positions to talking point near Pumu do yet, but the ma Utopian Dianas are chicken, beetle my second cigar, de green, devil my yellow, you pit there to a jaw. The world got up, did a chap from out those seconds here by Lolas or and you genius here, big jump at the margin at the road. Utopian genial lady. The other jump at the meago, Utopian genial, any adima. บาเพลเลยสรแล้วไอ้จัมเป้อภิเษกเนี่ยเสร็จซะเลยสรตําบาเจโลชอกโรคนโลกกูดาวรอตรุอ่าชะลุรอเมเลยดาวรอดาวรอเมเลยแล้วNC ဘာမကားသေးဘူးဒါပေမဲ့21ရက်နေ့မှာ NC ထိုးထားတဲ့အဖွဲ့တွေ10ဖွဲ့ကလည်းပဲစစ်ကောင်စီနဲ့တွေ့ဖို့ဒီအာဆီယံရဲ့5ချက်ကိုပေါ်မှာထောက်ခံကြိုဆိုပြီးတော့မှအာဆီယံတိုင်းဝိုင်းရောနောက်ဒီ NC ထိုးတုန်းကပါဝင်ထက်ခဲ့တရုတ်တို့နောက်တခြားနိုင်ငံတို့ရောပါရော US တို့ကစာ UN ကစာပေါ့နော်ဒါတွေပါဝင်ပြီးမှပဲဒါဆိုပြည်စုံဆွေးနွေးလို့ဖို့ dialogue လို့ဖို့တကထပ်ပြီးတော့ထုတ်ပြန်စာဒါစာခုထပ်ပါလာကြောင်းဒီအလုံးကတော့ဒီစစ်ကောင်စီရဲ့ Queen ထဲမှာဟိုဆောင်ရွက်သွားတဲ့ဟာပဲဒါလည်းကျွန်တော်တို့အတွက်အဆန်းမဟုတ်ဘူးကိုယ့်အတွက်ကတော့အဆန်းမဟုတ်ဘူးလေ